u wai noh ya kani ka kot, ka The Legend of Harit Hanse. Tæ kani ka parom kawa u pa da o da pang da ju thoh u nadooh ki snem ki ñiaw khlieh khian, kiwa o da thoh u, da pynlang u ya kani ka parom. Heiwa da dep leh drama haroh ya ka ha ka yung u leh yong ka Panaliar Club ha ti por. Na kani ka drama pynkhih ka ya i mynsiem yong ki nongpait, yong kiwa ak hei ti por, wa man ko ka drama wa yoosuk hadooh katta katta. Kawa pynrkha ya ki, da man ko ka drama comic, wa pynrkha ya ki hei yatoh wa kini ki artylli ki character, wa u Harit, wa u Sek. Kiwa ak ya kani ka drama leh man ki pun ki ma yong nga hi, uwi toh u Mason Adrian, wa man u Harit, wa uwi wan toh u Khro, wa man u Sek. Yoh sakhiat i, u Harit, kat u Harit sakhiat, u Sek leh kat u Sek sakhiat. Kiwa ya ak ya kani ka drama. Tæ nei tæ da lai luti, u pa, ym em de u chim bynta ha ka drama hapoh ka yung u leh yong ka Panaliar. Ya kani ka drama dang leh biang ya ka sa arsien, tæ wa chim kti u Mason yong nga, leh u ya kani ka joke ka story, ya kani ka drama. Hynrei nang lai ki por sñiaw i, kam ki khon kiwa em ka jingyatoh jingmut waroh 12 ngut, da pyrkhat iwa toh u pynmih ka kani ka drama hei dur yong ka kot. Tæ ha u snem 2007, da pynmih ya kani ka kot wa pyrtuit u Harit wa u Sek, da ktien yong Jaintia, yong Pnar. Da ka jingyakrehlang yong i hi waroh chi payu, da ka jingyapyllut yong i hi waroh chi payu, da pynmih ya kani ka kot kawa pyrtuit u Harit wa u Sek hei yong Pnar. Tæ kani ka kot leh sñiaw da klam bru hi ko kylleng kylleng. Nei tæ dang lai ki por kiwa u pa yoosar kani ka kot u pynsñiaw ya ka, kani ka parom u pynsñiaw ya ka cha kylleng ka pyrthai u ong, cha kylleng ka ri, hei wi tæ wan i ktien, i ong i dei ktien Phareng. Tæ ki pharchi ong kulim na di. Na ka wi ka pateng, ka wi ka pateng. Yoh khana u, nga he tai nga. Yoh ye nim ta de chna he o. Tæ khana ki, tæ ki pateng. Jingchia ki man ki kam ki pharchi. Ong ki em so kyrdan ki jait bru ha pyrthai. U Harit wa u Sek. Dem ne Sangkari wa u Swet. Itæ dang so tylli tum ye. Kan mo ye tæ lai nem lai ki. Itæ dang so. Tæ ka maman pyrthai kani. Chynna ki, kini so sang em ki pun so. I nga hi, ye wa sñiaw, ye le i ro. Ong o wan kini ki sngi kam wan ini. U em ka wi, u em ka ma khun maya ka Doctor Jennifer Dkhar. Kata toh, wi ko pynchlut, ko pynchlut nga. Ka di ka kong Jennifer Dkhar. Toh, wa wanrah ya kani ka kot kam man ka kam, man ka kam. Ya ka ti dong ya phi waroh ya. Yang ya phi waroh ya di sñiaw khia yong nga. Lum em kani ka kot yoh wi chem kam ni. Tæ kyrmen o wa nai ni chakhmat da mih cha chooh ki pyndep si ki ar ngut, si ki ar kyrdan ni jingim yong i. U Harit wa u Sek da dep. Chang tani u ong i phi Sangkari wa u Swet. To yong i ya chooh. Chi ki tæ ar ngut yoh chim ki. Em ki pun hajan hi. Tang ym tim i de ki. Tim i de ki. Tæ ka ma, ka ma Jennifer. Ya kam yow i wan i wan i le, ndai. Ham yong adi e wi ka ka thai na. Ndai. Burom yong ko chang ko. Chi ka chang yo. Ki phi war o khlem kok mat kok mut nei wan. Lai war ku yoh hi. Kamjooh, ya yoh hi sa yoh hi. Kamjooh, wa ka pateng, u man ko, u tip yong i di tre. U thoh i, nei por, nei por. Chisien ong ya, chisien ko. Ko da thoh, ko da wai, ko wai myntu, ko da thoh, dong niaw ko chen. Ko wa thoh u dang da, dang ar ngut dang hi ki, wa u Harip wa u Set. Hynrei ya kani ka parom. Da sñiaw ho, da sñiaw ka malum le hynrei. Ym yoh ka u spare ka ka kot ym pu tip ha ka. Tæ yoh tip wa myntu manda wai ka. Daw tip i chaphang i le u Harip, chaphang i le u Set. Tæ yoh tip wa kani ka kot. Lyngba kini ki press and media, yow da emlang chirup ne heini, yow wan pynsaphriang ya kani ka khubor, wow thied ya kani ka kot, yow ki tip waroh chaphang u Harip wa u Set. Tæ deiwa burom ya u Kong Rigoma u da e i kyntien. Hachwa wow klam yong nga, hachwa wow klam yong nga, kawan i kyntien iwa sñiawsuk, i kyntien wa pynyatylli ya ki diah, i kyntien iwa burom ya ka bei ya u pa, i kyntien wa kam nga u man kam u pa ya kong ko ma. Nga leh sdang wow klam. Ei ka yang u nga. Tæ deiwa burom wa khadooh dooh ya, wei wa kongsan dooh ya Ñiaw Kachem Sumer, wa ha ka rta yong o, kawa 88 snem dang ye u thoh ya kani ka kot.